Siti 24 mông, kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơlơi khăp pap, lĕ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Hơ̆k mơak mă klăm anai, brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi ta khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mông anai, kâo hmâo hăng rơwal mông, kâo kiăng pơhiăp đĭ, lĕ pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp kơ kâo, brơi kơ abih bang kơ djŏp anih anŏk, leh anŭn ñŭt ñu gah tơring čư̆ pưh. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah kâo hmâo hmư̆ hăng tơlơi phrâo hiam, leh kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta tar ƀar lŏn tơnah mông anai. Ƀiădah gah tơring čư̆ pưh, ƀiădah dua hmâo hrơi rơgao. Leh anŭn kâo hmâo mă hăng tơlơi phrâo hiam, ƀiădah anŭn ƀing phung Yuan klin, cộng sản, ñu ngă sat ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn dua mông rơgao hmâo mơnuih mơ̆ng xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, ñu hmâo báo rai kơ mơi. Kiăng pơdŏng hiăp, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hluh. Ră anai, ƀing phung Yuan klin, dŏ ngă sat ană ƀôn sang kơ ƀing ta, leh anŭn kiăng klâo jrao Covid, leh mrô sa, mrô dua, kiăng lui tơlơi đaŏ, ƀiădah anŭn lĕ, dŏ đaŏ kơ Ơi Adai, ƀiădah anŭn mă krư̆, ƀiădah 15 thŭn, ƀiădah 30 thŭn, ƀiădah ta ƀu lui tơlơi đaŏ. Hrup anŭn dơ̆ng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, ƀiădah ñu kiăng lĕ ƀuh dŏ iâu laĭ pơ sang, ƀiădah anŭn ƀing công an kơnuk kơna Yuan klin cộng sản, ñu či nao mă ƀing pô lĕ dŏ đaŏ kơ Ơi Adai, leh anŭn kiăng phak prăk mơ̆ng 5 triệu, leh anŭn truh pơ 30 triệu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi kiaŏ hăng tơlơi keh kăl tơlơi hơdip ta ană mơnuih, djŏp anih anŏk leh tar ƀar lŏn tơnah. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ta hmâo sa mơta tơlơi dưi met wa ayŏng adơi. Mông anai, ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ană Đêga kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi rơngot hning, ƀlŏk bơngăt, leh abih bang dŏ mă tơlơi kơnăm mơmŏt, leh anŭn ƀing phung Yuan klin, ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng mông anai, hăng tơlơi anŭn mơ̆n, kâo kiăng nao hăng tơlơi klâo Covid ră anai. Mông anai hrup anŭn mơ̆n ih ƀuh ƀiădah anŭn hlơi dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, dŏ pơ čar Việt Nam kơ ƀing ta ră anai. Ƀiădah ƀing phung Yuan klin, xã Ia Hla, ƀiădah anŭn huyện Chư Pưh, mă ƀing plơi Ber, mă plơi Hra, leh anŭn čao, leh anŭn klâo Covid, leh anŭn hăng vaccine Covid phòng ngừa nao bệnh anŭn. Hrup anŭn mơ̆n anai, ră anai ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta pơr rai pơ kâo. Kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp đa đa rơwen kai, đa rơwen kŏ, leh anŭn đa ruă kian. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi tui ta ƀuh ră anai. Ƀiădah anŭn ƀing phung Yuan klin, cộng sản ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta, hăng tơlơi tơkŭt hơkŏm. Leh ñu yua jrao vaccine, ƀiădah anŭn ñu kiăng klâo pơdjai kơ ƀing ta. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Nao kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn ñu ƀu brơi ôh ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ pơ sang ră anai. Ƀiădah ñu ƀu brơi ôh ƀing ta nao jơnum. Ƀiădah anŭn ngă pŏk blang ƀiădah nao tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Mông anai ta hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ met wa ayŏng adơi. Ta hmâo tơlơi rơngai, ƀiădah anŭn ƀat nao yua ngui met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Wơ̆t ta hmâo tơlơi nao čuă ngui ƀiădah anŭn hăng tŭm ƀut, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi rơngot hning ră anai, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah mông anai ƀing tha sang yang kơ plơi Ber, plơi Hra, wơ̆t hăng đơ đam anih anŏk, ƀiădah anŭn, ƀiădah phung Yuan klin, dŏ lăng sŭ čŭ kơnăl, leh anŭn taih čăm, rĭm hrơi, rĭm mông, leh anŭn rĭm blan, rĭm thŭn. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah tŏ tui dơ̆ng, mông anai hăng gah lŏn tơnah kơ ƀing ta. Phung Yuan klin, sat ƀai, ñu mă, leh anŭn tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ñu eh ƀăng hmua ƀing ta, ñu mă hĭ anih hmua hơđa kơ ƀing ta. Tơdah ta kơdŏng, leh tơdah ta hiăp đĭ kơ ñu, leh wơ̆t hăng anŭn ñu mă taih kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn ƀar pơ xã, pơ huyện. Hrup anŭn mơ̆n, hăng dua mông rơgao, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng plơi Ber, plơi Hra, leh anŭn kơ xã Ia Hla ñu hmâo laĭ brơi kơ mơi, kiăng mơi pơr đĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hmư̆, leh hăng tơlơi anŭn, leh mông anai, leh anŭn hmua kơ ƀing gah plơi Ber, plơi Hra, ƀiădah anŭn công ty Việt Đức ñu hmâo thu leh, ƀiădah rơbeh 5 hecta. Hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah mông anŭn, ană plơi pla kơ ƀing ta kiăng laĭ pơhiăp đĭ samơ̆ taih gơ̆, tơl gơ̆ ruă kai ruă kŏ ơ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn hăng tơlơi anŭn rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn hăng tŭm tơlơi hơdip ta ană mơnuih ră anai, ñu ƀu brơi ta tŭm ƀut nao jơnum pơpŭ Ơi Adai leh anŭn hrŏm ană plơi pla, hrŏm ană ƀôn sang, wơ̆t hăng pô plơi anai, plơi adih. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn tơlơi ñu ƀuh ƀai sang dŏ pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ƀing công an laĭ, či phak pô hlơi dŏ pioh mơ̆ng iâu laĭ ƀăng sang anŏ kơ ƀing ñu, leh mơ̆ng 15 triệu, truh pơ 30 triệu. Hrup anŭn dơ̆ng mơ̆n tŏ tui, tơdah hlơi dŏ nao tŭm ƀut ƀiădah ƀu lui tơlơi đaŏ, tha sang yang tơdah dŏ pơtô pơhiăp, ƀiădah anŭn dŏ iâu laĭ kơ Ơi Adai, dŏ ră ruai tơlơi phrâo hiam kơ Ơi Adai lăm sang jơnum. Ƀiădah anŭn či mă krư̆ 15 thŭn truh pơ 30 thŭn. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Abih bang bruă ră anai, tui ta ƀuh, hăng tơlơi Yuan klin dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn, pơpă ƀing ta nao ta hmâo sa mơta tơlơi dưi met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hrup anŭn kâo kiăng pơtă brơi abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng ră anai. Anăm lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ôh. Yua kơ rơngiao mơ̆ng kơ Ơi Adai ƀu hmâo pô hlơi khăp kơ ƀing ta. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ơ met wa ayŏng adơi. Khăp bĕ Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai truh pơjing djŏp ta răm nong. Hăng mơ̆ng anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ta či ƀuh hăng tơlơi hơdip ta anăm pơnăp. Abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai ta hmâo sa mơta tơlơi dưi. Yua tơlơi kơƀah mơ̆ng sang hră. Ƀiădah anŭn bruă kơ ta ngă ta ƀu thâo kiăng. Samơ̆ ta či ƀuh hră kơ Ơi Adai, Ơi Adai či brơi kơ ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hiam klă, tơlơi mơak mơai, để thâo khăp ană ƀôn sang, thâo khăp ană plơi pla, thâo khăp adơi amai adơi ayŏng, laih thâo pơpŭ bruă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ta kiăng tui kơnuk kơna Yuan klin ră anai ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih anŭn ñu ƀu brơi kơ ƀing ta hmâo sa mơta tơlơi kơhnâo, tơlơi dưi, laih tơlơi rơđah, ñu kiăng dưi ta tơlơi kơnăm mơmŏt, laih anŭn pioh mơ̆ng ta tơlơi mluk mgu, laih anŭn lŏn ia kơ ƀing ta, čuah rơga kơ ƀing ta ñu kiăng mă abih. Hrup anŭn mơ̆n rơngiao mơ̆ng anŭn ñu kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta ƀu hmâo pô hlơi thâo. Ră anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah ih ƀuh laih, rơnŭk thun blan giăm či lŭt laih. Samơ̆ sa hrơi tơdơi ơ met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh pơ tơlơi pơhơdip pơ anăp adih. Ƀiădah hmâo tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ ră anai. Samơ̆ mơ̆ng anai ƀiă ăt met wa ayŏng adơi. Sa hrơi pơ anăp adih, tơlơi hmâo hăng tơlơi truh pơ anăp adih, yua kơ lĕ Ơi Adai ñu čih laih, ih hơdơr bĕ rơnŭk Abraham, ƀiădah ơi Lot hăng bơnai ơi Lot, ƀiădah Sôđôm Gômôrơ. Sa hrơi tơdơi, arăng či čuh Sôđôm Gômôrơ, Ơi Adai pô či čuh Sôđôm Gômôrơ. Hrup anŭn mơ̆n sa hrơi tơdơi ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah gah ta rơkih hrup mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi, kâo kiăng pơtă brơi abih bang phung djuai ania ƀing ta khăp hăng ƀu eng. Kâo kiăng ƀing ta đĭ ai, kĕ phĭ đĭ hơtai, laih anŭn pă blai pran jua kiăng mă bruă Ơi Adai, laih kiăng rơbat hrŏm abih bang bruă, kiăng tui ƀing mơkrŭ, laih anŭn rơbat tui anăm pơnăp, anăm lăng lĕ pơkŏn met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ƀiădah abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai. Kiăng ƀing ta thâo gir, thâo răng, thâo čang, thâo kơđiăng. Laih anŭn abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi pơklaih kơ ƀing ta. Mrô sa ta kơnang kơ Ơi Adai, mrô dua kơnang kơ ta pô. Abih bang tơlơi hơdip anŭn, ta thâo krăn kơ ta pô. Tơdah ta nao laih, ta kĕ đĭ phĭ đĭ hơtai, ƀiădah anŭn rơbat nao pơnăp, anăm rơbat lĕ pơkŏn ta met wa ayŏng adơi. Sa hrơi tơdơi, Ơi Adai ñu ƀuăn kơ ƀing ta. Ñu laĭ duah či hmâo rơkâo či ƀuh, khŏk măng pŏk brơi, djơ̆ ană duah ƀañ pung brơi pơtâo, djơ̆ ană rơkâo kăm brơi kơla. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, amăng boh hră, tơlơi hrăm hră kơ ƀing ta. Hơget ta kiăng hmâo pơdai ta khŏm mă bruă. Laih anŭn ta kiăng hmâo tơlơi rơgơi, ta khŏm tơña, laih ta khŏm hrăm. Hăng abih bang bruă anŭn hăng tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, tơlơi hơdip ta, ană mơnuih kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn ta khŏm gir, laih anŭn run, ƀiădah tơdah hơget ta ka ƀu ƀuh, laih ta khŏm ĕp, khŏm sem. Hrup anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta kiăng kơ run, truh ta ƀuh kơ Ơi Adai Khua Yang Yêsu Yang Bơngăt Hiam. Samơ̆ tơdah ta kiăng kiaŏ tui tơlơi hơkrŭ, laih mă bruă kiăng hmâo tơlơi lŏn čar kơ ta pô, laih tơlơi git gai kơ ta pô. Samơ̆ ta khŏm gir mơ̆n ta kiăng hmâo tơlơi anŭn. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah kâo thâo ƀing ih ră anai dŏ tơlơi rơngot hning, tơlơi blŏng bơngơ̆t, abih bang hăng tơlơi kơƀah, kơƀah asơi huă ñăm ƀơ̆ng, kơƀah ia mơñum, kơƀah hăng tơlơi rơngot hning, ƀiădah anai ih kiăng hăng nao tơlơi hiam, samơ̆ Yuan klin dŏ ngă tŭ juă abih bang ƀing ta, wơ̆t abih bang ƀing ih. Hrup anŭn mơ̆n mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn Yuan ñu ƀu brơi ôh ta sa mơta tơlơi dưi. Pơpă anih anŏ ta nao ñu kiaŏ tui duah, laih kiaŏ tui kơsem lăng sŭ, laih kiaŏ tui pơdjai mơ̆ng tơlơi rơngot rơkơm, laih pơgŏ, laih pơtrŭt čar anai kiăng ngă tơnap kơ ta, pơtrŭt čar adih kiăng ngă tơnap kơ ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ta dŏ kơđŏp kơ ƀing ñu, sĭt nik mơ̆n ƀing ñu či pơdjai kơ ƀing ta tơlơi rơngot rơkơm ƀu hmâo pô hlơi thâo. Mơ̆ng anai ta tơbiă laih mơ̆ng čar Sôđôm Gômôrơ, ƀiădah anŭn mơ̆ng čar kơ ta pô. Ƀu djơ̆ ôh ta lĕ hor biă mơ̆ng kơnuk kơna kru Yuan klin. Ƀiădah ƀu djơ̆ ôh ta hor tơbiă mơ̆ng anih hmua lŏn đa kơ ƀing ta. Yua dah kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă sat ană ƀôn sang, wơ̆t sat kơ ta pô, taih mang kơ ta, laih anŭn phak krư̆ kơđăl kơ ƀing ta. Hrup anŭn ta pơnăm săn, ta huĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta ƀu hmâo hơdip sui, laih huĭ Yuan pơdjai. Hrup anŭn ta tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih anŏ anŭn. Samơ̆ mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi anŭn mơ̆n, tơdah hlơi pô thâo hluh bruă kơ hiăp ră anai, brơi ƀing ih kơtưn, mă bruă đĭ ai pơ anăp adih, anăm lui raih kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta Ơi Adai ñu khăp. Samơ̆ hăng hrup anŭn mơ̆n abih bang bruă kơ ƀing ta ngă ră anai. Kiăng gir run, gir yơh khŏm gir, gir yơh khŏm gir, tơl ta ƀuh hăng tơlơi hơget ta čang rơmang, tơl ta hmâo glaĭ bruă hơget ta kiăng mă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă ră anai, brơi ƀing ih thâo krăn, brơi ƀing ih rơbat tui bruă kơ ƀing ta, anăm tah tai ôh met wa ayŏng adơi. Ƀiădah djai laih khua, dŏ hmâo ană, djai laih ană ñu, dŏ hmâo tơčô ñu, djai laih tơčô ñu, dŏ hmâo than ñu. Hrup anŭn abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Ih anăm pơmĭn ôh, lĕ abih laih kơ ƀing tơpul khua ană Đêga kơ ƀing ta mă bruă samơ̆ dŏ hmâo met wa ayŏng adơi. Laih mơ̆ng anai, rơngiao mơ̆ng ƀing ană bă ñu, rơngiao mơ̆ng ƀiădah anŭn ană kơ kơsor, ƀiădah anŭn ană tơčô ñu samơ̆ ƀing than ñu tŏ tui. Samơ̆ abih bang bruă, ƀiădah anŭn, wơ̆t kơ ƀing ih, wơ̆t kơ kâo, mông anai ta dŏ lăm tơlơi rơngot hning. Samơ̆ hăng anăn Ơi Adai ta kiăng wai lăng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp ƀu eng. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn tơlơi pơhiăp kơ kâo ră anai. Hiư̆m pă brơi ƀing ih thâo đĭ tui nao pơ anăp. Lĕ hiư̆m pă ƀing ih thâo gir run. Lĕ mă bruă kơ Ơi Adai, lĕ mă bruă kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta dŏ huĭ, ƀing Yuan klin kiăng pơdjai kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Tơdah ta dŏ kơđŏp kơ ƀing ñu, ƀing ñu či pơdjai kơ ƀing ta. Breh phĭ, leh anŭn koh la, leh čŏng kai, čŏng kŏ, leh blah kŏ kơ ƀing ta ƀu hmâo pô hlơi thâo met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh leh čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă hlâo, leh truh rơnŭk ră anai. Mơ̆ng pơtao kơ ta mơ̆ng đưm đă hlâo, pơtao Jrai kơ ƀing ta, wơ̆t hăng gah ơi Nay Luett, wơ̆t hăng ơi Y Bham Ênu, wơ̆t ră anai ơi khua Kơk Ksor, ƀiădah anŭn hmâo rơngiă leh. Samơ̆ abih bang ră anai, ta ƀing čơđai, ta khŏm tơgŭ đĭ, leh anŭn, wơ̆t hăng ƀing tha kiăng pơhrăm brơi ƀing čơđai. Hrup anŭn bruă kơ ta ngă ta đĭ ai. Anăm ƀing ta pơmĭn nao rai met wa ayŏng adơi. Ơ met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak mơ̆ng klăm anai brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp, leh anŭn dŏ hiam, leh anŭn rơkâo hăng tơlơi mơyŭn kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo, leh anŭn truh nao kơ abih ƀing ih, leh anŭn Ơi Adai tơtŭ hơbĭt, leh anŭn bơni lu.